Nah, pertama-tama gini gitu, nih, terus kita potong dua, ya, ada atas, ada tutupnya, supaya nanti bisa nutup lagi. itu apa, Mak? Itu jahenya. Terus kita ambil sendok, ambilin Mak sendok dulu, buruan. Review Seap Komedi Podcast Auto Gaming Sitcom Subscribe ala konten ya. Ngegolin 3 enggak tuh. Trik aku jago bang. Bagus banget ya. Aku nggak ikut main bola. Aku udah keren-keren 3 gol. Kok gerah ya? Aus banget lagi. Cek di belakang lah ada apa. A few moments later. 5 menit kemudian. The next day. Pirnya siapa ini kok? Seger banget deh ini. Nggak ada yang punya nih. Makan aja kali ya. Makan satu. Kamu mau ngapain? Makan pirnya lah, Mak. Jangan, kan si Aru tuh batuk-batuk terus toh, ya kan? Nah, ini Mama mau coba bikin resep obat batuk dengan buah pir. Apa bisa, Mak? Lagian, Mak, buah kok Bisa. jadi obat? Ayo sini, temenin Emak bikin buat obat batuknya Aru. Gimana caranya? Bahannya tuh sederhana, cuman menggunakan pir dan jahe. Nah, kebetulan nih tadi udah Emak cuci pirnya gitu kan. Jadi sekarang kita tinggal olah aja. Yuk kita mulai yuk. Masa buah jadi obat? Kan Ih, aneh. ini tuh kalau Emak baca ya, itu tuh asalnya dari Korea gitu loh. Kalau hoax gimana? Enggak, Mama dari Enskip, gitu dah. Nanti dicari sendiri. Nah, Enskip, gitu dah. Nanti dicari sendiri. Nah, Enskip, gitu dah. Nanti dicari sendiri. Nah, pertama-tama gini nih. Terus kita potong dua, ya, ada atas, ada tutupnya, supaya nanti bisa nutup lagi. Itu apa, Mak? Itu jahenya. Terus kita ambil sendok, ambilin Mak sendok dulu, buruan. Yaudah, kamu ambil sendok kan? Nah, kamu ambil sendok, Emak mau kita potong dulu jahenya. Lagian kok si Pak Ijo itu batuk-batuk mulu, Mak? Kayaknya cuacanya tuh kan dingin terus itu loh. Dia itu nggak kuat dingin koyo aduh keras. Nah, kita potong dulu, terus kita bersihkan. Jahenya bau. Wangi. Bau. Ini wangi jahenya. Bau. Tuh. Kita bersihkan dari kulitnya. Supaya nggak kena kulitnya dia. Apa dia suka? Manis ini, nanti rasanya tuh manis seger gitu. Jahe manis. Kan ada buah pirnya yang manis. Nah, ini sudah. Nah, sekarang kamu tolongin lagi. Tolong dicuci ini. Ini ntar dicuci sampai gimana, Mak? Sampai bersih, sampai kulit-kulitnya hilang. Ya tanda bersihnya tuh kayak mana? Ya kulitnya hilang. Oke. Cara nyucinya kayak cuci tangan gitu, pakai sabun. Ya, jangan pakai sabun. Enggak, Enggak maksudnya sih. ini dijadiin sabun gitu. Nah, udah sini. Jangan lama-lama, habis kena air nanti. Ini belum hilang loh, Mak. Ih, dan si Mak ini belum hilang kok. Mak, jahenya. Jahenya sudah bersih ya. Sekarang kita akan mengeruk isi dari buah pir. Kita keruk aja biasa supaya bijinya tuh tengah-tengahnya tuh hilang. Tuh nih. Jangan dibuang, Mak, itunya, Mak, sisanya loh, Mak. Astaga, nih buat kamu. Nah, jadi ada bijinya. Gak ada, udah dibersihin, bijinya tuh masih di dalam tuh bijinya. Manis. Manis kan? Manis. Nih, Manis. lo bijinya di dalam agak susah. Enak kan? Manis. Iya. Kayak apel. Jadi
dikerokin sampai apa mas? Nih terakhir nih. Udah dapat. Dapat semua tuh. Udah ya. Tuh kamu bisa lihat kan bijinya nggak ada. Iya, ini kamu di bawahnya sini. Kan sampai bersih bijinya. Terus ini kita taruh ke sini. Kan sedikit. Itu kita tutup lagi dengan yang sisa separuh tadi. Tutupnya dari yang pas. Nah, sip. Oke. Nah, sekarang kita taruh di kukusan. Kelihatan lebih kecil. Ya betul, kita coba satu dulu ya. Nanti kalau misalnya dia suka, kita buat lagi, masih ada 2. Satunya buat aku ya? Satunya buat kamu. Ya udah nanti taruh nama emak ya. Enak soalnya. Nah, sekarang sudah siap kita taruh di atas kompor Mas Cio. Akan kita kukus dengan api kecil. Cukup. Nah, Kapan matangnya kalau kecil gitu? ya memang harus kecil supaya dia matangnya perlahan-lahan. Ini ditinggal aja, soalnya masih sekitar 1 jam kita tunggunya. Ih, Bentar ya, Mama ambil tutupnya dulu. Kenapa nggak api gede biar Gosong kalau api gede. biar matangnya bisa lebih cepat? Nggak boleh, kalau gosong nggak enak. Udah, sudah. A few moments later. Ini baju gendut. Buta ini dah bangun. Itu loh mak bikinin kamu obat tuh loh. Dimakan ntar. Dimakan ntar. Sekian makanya kalau jadi jangan aneh-aneh. Lagian kamu kok. Nah itu tadi mak bikinnya pakai apa jambu sama jahe. Makan. Pir kok jambu sih. Tadi makan. Kalau nggak dimakan gue bikin mau. Mau. Ayo udahlah. Udah saya nggak bikinin. Bikin kamu jajan apa di sekolah? Yogurt. Yogurt, nah, usah makan yogurt, batuk kamu kok. Udah batuk masih cuma makan yogurt. Mana sih anak ini? Lah kamu bukannya makan bekal emak malah jajan yogurt. Bukannya jajan kayak kue. Kalau kue kan lebih mending daripada yogurt. Terus apa sosis? Terus kamu nih pindu. Mas, itu mas pijitnya yang kenceng mas. Ilih dah jajannya nggak bener. Minta pijitnya yang kenceng ke. Enak nggak? Enak nggak? Diam dulu. Kayaknya bau. Mudah. 5 menit kemudian. Taro, udah bangun. Ini mau lihat nih, emak bawa apa ini? Buah pir manis. Ayo coba sini dulu, biar batuknya sembuh. Buat Aro masnya udah nyomot loh. Dek, nanti dihabisin sama Mas, Dek. Sini Mama suapin. Lembut loh. Lembut banget. Ayo. Nak kan? Lembut kok, nggak keras. Udah dibuang bijinya nanti. Obat yang udah emak buat diminum ya. Kok nggak mau? Mau sembuh nggak? Lah, sakit mulu dong. Kalau nanti sakit mulu, temennya udah kemana-mana, adik tiduran kok. Nggak sampai, peace. Nanti kau nggak sembuh-sembuh masuk rumah sakit gimana coba? Kamu tuh malah ngabisin banyak banget lah mas.
Enak kok. Ayo dek, makannya ngebut dek. Mas Yo makannya cepet banget. Ayo. Satu lagi dah. Satu lagi. Ayo dimakan ya. Duh, Mbak ketularan batuk. Mas, pijit lagi Mas, malah berhenti. Ih, nggak mau loh. Nih, mungkin kamu nontonnya Minecraft. Oh, hayu apaan coba? Iya dong, Minecraft. Minecraft, oh hayu. Wih, bangun. Tuh udah jadi tuh. Ayo bangun. Tuh, duduk. Sini duduk dulu. Duduk. Mama suapin. Tuh lihat tuh. Batuk kan? Duduk dulu. Bangun, ayo. Bangun, berdiri. 1, 2, 3. Drama banget Tuh. ya. Nih, Zira. Tuh kita tuh harus semangat buat sembuh. Nih lihat nih yang udah jadi. Ini tadi sudah dikukus berapa menit ya? 30 menit lebih. Bukan gitu caranya. Hijau. Kok jadi hijau sih? Olen. Kok jadi orange sih? Coklat. Aduh. Ya. Tuh kita buka. Perasaan harus ada kuahnya deh. Ya. Tuh karena mungkin jenis pirnya beda ya. Tuh terus ya udah kita mulai makan yang lembut sebagai obat batuk. Aku main nyoba mak. Ini nggak jadi. Enak kok kayak buah pir tuh airnya keluar. Oh. Dan teman-temannya apa? Panas. Iya, baru matang kok langsung Enggak, dimasukin ke sendoknya mulut. yang panas. Enak. Manis? Enggak tuh katanya kok. Manis. Bohong. Ini obatnya manis. Enak nggak? Enak. Dia bilang enggak kok. Jahe. Tuh, rasanya jahe ya kan? Iya, tapi jahenya kan nggak pedes kan? Yes. Cepet sembuh ya Aro. Tuh airnya di bawah semua. Sop. Tuh airnya di bawah. Nah, Enak. nanya nyaru kok. Enggak. Mau? Nggak mau deh. Nggak mau. Coba. Enak kan? Ya, enak deh. Ya, enak kok. Tapi masih ada jahe-jahenya. Nah, ya harus ada jahenya. Orang namanya ini obat kok. Ya itu nanti aja terakhir. Kupas dulu kulitnya. Nih kupas dulu kulitnya. Pas sendiri. Apa? Makan, gigit, hop. Ini semut. Masuk sini. Ih, jangan. Nanti biarin. A few moments later. Mas, bangun Mas. Apa? Main bola yuk. Nah, kamu pada sehat. Udah ini obatnya, makan juga kamu. Elah. Masa iya sih? Ayo. Lagi Ayo. masa sih udah baru makan dan langsung sehat?
Ayo. Ayo.